Dhɛkaria ciök kä 1. Ciöt Kuɔth kɛ luny nɛɛnikɛ kä jɛ. Kɛ bädäk päthni kɛ rɛw runni ruec deriɛw wi̱i̱, cu ruac Kuɔth Nhial ben kä gök ni Dhɛkaria gat Bɛraya gat Ido, ɛn ɣöö Kuoth Nhial cɛ gaak kɛ guuri ɛlɔ̱ŋ. Kɛ kui̱ ɛmɔ la̱rä jɛ naath i̱, Kä ci Kuoth Nhial in la ruëëc ɣɔaa nɛmɛ lar i̱, Luɔ̱nyɛ kä bä loc kä yɛ. Kä cuɔrɛ ce̱tkɛ guuri tëë ca la̱t ruac ɛ göök tëë wal i̱, Ci Kuoth Nhial in la ruëëc ɣɔaa lar ɛn ɣöö rietɛ rɔ kä dueerkun, kä palɛ la̱t jiäknikun, kä duundɛ ɣöö ken kɛn ɛ liŋ ruacni Kuɔth Nhial. Kä guurikun anikä täämɛ, kä gök kɛ do̱raari, kä ruacdä kɛnɛ ŋuɔ̱tkä tëë cä la̱r guuri kɛ thuk ja̱a̱nikä ni gök, ken guurikun kɛ ba̱ny piny. Kä cukɛ rɔ ri̱t wäkɛ i̱, Ci Kuoth Nhial in la ruëëc ɣɔaa kɔn lät kä mi ce̱tkɛ dup kɔn kɛnɛ lät kɔn, ce̱tnikɛ min cɛ lar i̱ bɛ la̱t. Nyuuth go̱kä kɛ jɔ̱ŋko̱ri. Kɛ cäŋ kä 24 kä pay in cɔal i̱ Capat, kɛ rɛw runä ruec deriɛw wi̱i̱, cu ruac Kuɔth Nhial ben kä ɣä, ɣän Dhɛkaria gat Bɛrɛkia gat Ido. Kɛ wäär cuɔ wur mi ci kɔt jɔk jɔ̱ŋko̱o̱r mi lual nɛn. Tɛ cuŋä rɛy kä ti tɔ̱ɔ̱c rɛy lo̱lä. Jɔkdɛ tɛ jiöök ti dɛɛr litdä kɛ jiöök ti bo̱o̱r thi̱n. Kä cuɔ wee i̱, Kä, kɛ ŋuni kɛn ti̱ti̱, Kuäärä? Kä wee cu jiäk Kuɔth in ruac kɛ ɣä wee i̱, Bäkɛ nyuɔ̱th ji̱ ɛn ɣöö kɛ ŋuni. Kä cu ram in te cuŋä kam jiɛɛn ti tɔ̱ɔ̱c rɛy lo̱lä jɛ loc i̱, Kɛ kɛn tin ci Kuoth Nhial kɛ ja̱ kɛ ɣöö ba wi̱c muɔ̱ɔ̱n ben jäl. Kä cukɛ jiääk in te cuŋä kam jiɛɛn ti tɔ̱ɔ̱c rɛy lo̱lä loc i̱, Cakɔ wi̱c muɔ̱ɔ̱n jäl. Kä nɛnɛ, wi̱c muɔ̱ɔ̱n te lɔ̱ŋä ni kɛɛliw kɛ mal. Kä cu jiääk Kuɔth Nhial wee i̱, Kuoth Nhial in la ruëëc ɣɔaa a bi ku thil nhök kä Jɛ-ru-tha-lɛm kɛnɛ wi̱i̱ Juda tin ci gaak kɛ kɛ ti kɛ run ti 70. Kä cu Kuoth Nhial jiääk in ruac kɛ jɛ loc i̱, Ɛ kɔ̱a̱c kɛ rieet ti gɔw. Kä cu jiääk in ruac kɛ ɣä, ɣä jiök ɛn ɣöö, La̱t min ci Kuoth Nhial in la ruëëc ɣɔaa ɛ lar i̱, Ɣän di̱t nhökdä kä Jɛ-ru-tha-lɛm kɛnɛ Dha-yɔn, kä di̱t gaakdä kɛ do̱r tin te kɛ mal. Kä mi gakä kɛ kɛ la kɛn a lätni te jiɛ. Kɛ kui̱ ɛmɔ cu Kuoth Nhial ɛ lar ɛn ɣöö cä luny kä Jɛ-ru-tha-lɛm kɛ kɔ̱a̱c lɔaac, kä ba luaakdä la̱t thi̱n, kä ba Jɛ-ru-tha-lɛm nyɔk kɛ ta̱th. Kä cu jiääk Kuɔth ɣä jiök bä ɛn ɣöö ci Kuoth Nhial in la ruëëc ɣɔaa wee i̱, Bi wi̱i̱ kärɔ̱ nyɔk kɛ gɔɔy, kä bä Dha-yɔn nyɔk kɛ cuɔ̱m, kä bä Jɛ-ru-tha-lɛm nyɔk kɛ mëë nyuuth tuɔ̱ŋni. Kä nyuuth in dɔ̱ŋ cuɔ guiy kä cuɔ tuɔ̱ŋ da̱ŋ ŋuan nɛn. Kä cuɔ jääk Kuɔth in ruac kɛ ɣä jiök i̱, kɛ ŋuuni kɛn ti̱ti̱ kä cuɛ ɣä loc i̱ kɛ tuɔ̱ŋ ti da̱k kɛ Juda kɛnɛ I-thɛ-rɛl kɛ Jɛ-ru-tha-lɛm. Kä cuɔ Kuoth Nhial ɣä nyuɔ̱th bel da̱ŋ ŋuan. Kä cuɔ wee i̱, kä bäkɛ kɛ ɣöö ba ŋu ben la̱t? Kä cuɛ ɣä loc i̱ kɛ tuɔ̱ŋ tin da̱kä Juda kɛ ɣöö bɛ wuɔth thil ram mi kap wi̱cdɛ nhial. Kɛn ti̱ti̱ bäkɛ kɛ ɣöö bakɛ ben jakä dual. Kä ba tuɔ̱ŋ do̱ri tin ya kap nhial kɛ ɣöö ba ji̱ Juda ben riaw kä piny.